A ra kho lomi te zong nan um pah hna. Nihin hi nizan kan cawnmi chungin peh ding in khan timhtuah a si ko natein i catlap te kha nan ngah cio dik maw ka thei lo, tlap khat cio min pek hna rua ti ka ruah i nunnak tlamtling timi te kha hmai cahmai pahnih te si. Nizan kha biahmai ṭhi hrawng kha le tlawmpal te ka kha kan chimmi kha si timi te kha tawinak tein vun langhter ka duh. In hin chun zong ah hin tuten ah hin PowerPoint kha vun ka thlen piak law zaangfah tein tlangtar in te nizan a ra lomi tlawmpal kan um ca khan vun chim kan duhmi cu nunnak tlamtling timi Bible study Kolos hi tuah u selaw ti kha thim i duhmi cu a si. Kolos hi a ngan pali um i a ngan pakhat in pahnih tiang hi Bawi Jesuh Khrih nih kan ca a tuahmi kong kha cucu a kan chimh. Cu dih in cun a ngan pahnih in pathum sorry pathum in palinak a donghnak lei kha Bawi Jesuh Khrih a zummi hna Khrihfa ka si a timi hna nih zei bantuk nunning in dah kan nun awk a si timi kha cucu dot hnih in a tlangpin ṭhen i chimmi cu a si. Biatak chim ka duh tiah cun nihin le nizan kha kan ca Bawi Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi thil zeizong vialte hi kan nunnak ca tlamtling a sinak kong kha cucu langhter kan duhmi chim kaa zuammi cu a si. Thaizing le kiptu hi cu Bawi Jesuh Khrih a zummi hna nangmah le keimah nih nu le va a simi hna nih Pathian kan zumhnak cungah kan rian cun fale hna kan rian zeidah a si ti bantuk le zei bantuk nunning hi dah kan nun awk a si timi kha ni hnih chung tha cutin kan kal te lai timi te kha vun chim tak ka duhmi cu a si. Atu kan chim zungzal i nunnak tlamtling tiah kan ti. A tlamtlingmi timi hi zei bantuk khi dah si hnga na saihkuyin ah perfect. Okay. Vawlei cung sining zei bantuk khi dah cu a si lai ti na ruah? Ka nunnak hi a tlamtling cikcek ko tiah na he timi khi tangka tampi ngei, fanu fapa dawhdawh ngei, ti bantuk maw a dangdang tampi tampi um cu mu. Tlamtling timi kha. Tlamtling. Perfect kan timi khi si ko cu ti. Zei bantuk dah si hnga an seikui na zaangfah te a tlamtling bak tiah kan timi si kan he duhmi nunnak khi kan mitthlam ah he suai u selaw mu. E Laimi cu seiku kan zin zong ah khin vaya kan sifak tuk e vaya Thantlang in ni chawn pam he kan tluk lo ti seiku zin zong ah theology thlong lawng khi kan uar e. Ya motor ka tha tha hman lung te pawl zong uar ding si ti phun kan ti. Thantlang ah mipa pakhat theology nih a rial i zei nih an rial ti sizung an kal i theology nih te ah theology hna rialter cu hman lung heih na rialter lo cu ti an ti ti si minthang lo lawn mu ka chim duhmi cu a tlamtling bak ko timi nunnak khi zei khi dah si hnga? What is a perfect life for you in this world? Okay, hlan lio tangka suingun chawva rianṭuan piaktu sin um nupi thongkhat ngeih ete ko palian. Okay, tha tuk siangpahrang bantuk nun te. Angun nu. Na ke adang pi khi ba ruat hlah mu vam tu khi si kan duh bak mi khi kan nunnak khi hi bak a si ahcun hi bak khi a tlamtling ko tiah kan timi khi kan hal duh bik mi hna cu a si. Zeitluk tiang in dah quality ngeih timi khi. Zumh ngamnak tling tein ngeih vawlei cung zongah damnak nuamhnak zong hmuh ton i zungzal vancung ram cu ka ta bak si ka thi bak si ka phan hrimhrim lai ti cu Okay. Si ahcun hi vawlei cungah tangka suingun chawva zeihmanh ngeih lo zongah a poi lo. Pathian ka zumh ko ahcun. Okay. A ti bak ko. Mati cun na ca cun a tling bak ko ti nak si ko cu silma pu cu. A tha tuk. Okay. Siseh. Ka hin hi me pa havan hal to si. Pi sung to a tet ta timi khi zei bantuk khi na ca si hnga zaangfah tein vun kan share ve hnik. Mah di mino lei pawl maw a sung maw a cer maw vun ruat chung ti lo. Okay. Har ngai eh? Ya. Tha tuk. Lom. Kha. A cer seh. Certe. Ani hi certe. Ye, certe si. A cer pathum kan ngei i mino ah cerpi le cerlai le certe ti ka then hna. Ye. What is perfect life for you? Celebrity? Wow. That's good. So you don't care about your family? No, you care about you do? Pakhatnak. Celebrity si khi tlamtling mi si ne ti a zei ruang bik khin dah ne hi uar hnawh chennak reason minthan popularity maw tangka tampi khi maw si maw fan tampi ngeih khi maw? Mhm. Okay. Yeah, tha tuk. Kha. Tui kan vun chim lengmang mi nunnak tlamtling a tlamtling mi nunnak tiah Bible study tuah kan he duh mi hi atu nan vun chim ning in ka he ngai a si si ahcun Pathian hi kan zumh ko si cun zeizong vialte a tling dih ko nan he ti khawh mi khi lunglawmh tuk awk a si. I sihmanhsehlaw vawlei cung minung kan si tikah hin caan tampi ahcun Pathian kha kan ti ko bu ah khin rumnak nan duh maw? Duh. Tangka nan duh maw? Duh. Ko ma? Timtuk thil kha tampi um cu. Tuanbia tawite pakhat vun chim tak ka duhmi cu Australia i businessman an timi sipuai tama pakhat kha Bali ah a ba tuk i kaa din lai ti va kal le Indonesia rili kam ah zingka te ah ke aa thluan i ṭhu i a zing khan fawinak cun mah lio khan nga siomi ra surchep pa kha ra i mah khan bia an i ruah. Zeidah na tuah e te kei cu businessman ka si e te kha ti. Hmailei ah na future plan te retire na si tikah khin zei bantuk dah si na duh ti kha an i hal le Australia pa nih cun ah ka rum taktak tik a si ahcun atu bantuk hin rili kam ah zingka te ka tho lai, ka ke kaa thluan lai, ei ding kong ah lungrethei zeihmanh ka tuak lai lo. Ka duh caan ah nga ka sio lai, zeihmanh tuak lo in e tin ka rian kong ka sipuai kong zong ka tuak lai lo tiah a ti ti si. Mah tikah cun Indonesia pa ngasio pa nih khan khua ruat i a um ta rih chikat te. Atu i ka rum taktak ti tikah cun cu bantuk ka si lai na ti mi kha si ko lo maw te aw te. A si ahcun ka rum taktak ti tikah cun cu bantuk ka si lai na ti mi hi keimah pei ka si ko hi ti a ti. Zingka ka tho ka lungre thei lo ti ma. Zeidah ka ei lai timi kong ka lungre thei lo. Ka duh ah ti ka lio, ka duh ah thase kam ah ka it, ka pawṭam ah nga ka sio, lungre theih ding zeihmanh ka ngei lo. Keimah hi pei mirum taktak cu ka si ko hi tiah a ti ti si seh. Zeidah ka chim duh te cu nihin ni hi ka ṭhumi kan zapi te hna hi kan i hngalh tawn lomi cu ti Pathian chungah kan nunnak chung zeizong vialte tlamtling tein um dih cang timi kha kan rak philh tawn cah hin a poi tawnmi thil cu a si ko ti hi kei cu ka ruah dan cu a si. Kha cucu si atu i Khrihfa sinak kan timi kha nizan ah kan i hal le hika ca kan pekmi hna donghnak te kha mun zoh hmanh u law zumtu si cu na caah zeidah a si? Kan phu dih ko lo maw tlang hnihnak zawn te kha zumtu si cu na caah zeidah a si? Khrihfa zumtu si loin um ko hmanh hi a poi tuk theng lem maw? Biahalnak zeitindah na hal ve lai? Nang zeitindah na ruah ve ti hi nihin ni Bible study nunnak tlamtling kong kan hi tuah tikah hin question fak pin kan i hal dingmi biahalnak cu a si. Kei chim duh bikmi cu Khrihfa kan si, Bawi Jesuh Khrih a zummi kan si ko kan hi ti ko bu zong khin midang bantuk ṭhiamṭhiam in kan lungre he theih tangka duhnak, ṭhatlonak lungthin, ruahnak lungthin a khatmi lawng te kan he si khi ya Pathian zumh theng cu a hau maw? Kan sining pe a khat dih ko hi ti khi nan ruat ve lo maw ti khi kan hi hal duh bikmi hna cu a si. Te a dang kan hi kir ṭhan te lai. Cucaah cun nizan zong ah kan chim cang Khrihfa si timi cu zeidah a si timi kong kha kan chim cang si lo maw? Kha a dang zeidang zeidang kan kal hlan ah Bible ca kan vun rel ta hna le maw? Kolos a ngan pakhat a me hlei ngai in 18 tiang kha vun rel hmasa hna usih mu. Kolos a ngan pakhat a hme hlei ngai in 18 tiang Khrih le a rianṭuannak kan hmu dih maw? Kha kan hmuh dih cun vun rel hna usih. Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si. Khrih cu Pathian fater sermi thil vialte nakin cungnung deuhmi a si. Pathian nih Khrih thawng cun van le vawlei i a ummi thil vialte kha a ser hna. Hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawng cun a ser hna. Cun nawlngeitu thlarau hna le uktu thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah a ser hna. Zeizong vialte hlan ah a rak um cang i amah nih cun zeizong vialte hi ṭhenṭhek dih loin a funtom dih hna. Khrih cu a pum a simi Khrihfabu lu a si. Khrih cu fater thinak in thawhter hmasa bik a si. Thinak in thawhter a si cu zeizong vialte ah hin pakhatnak a si zungzal nakhnga caah a si. Kha. Hika chungah a kan chimhmi Khrih Bawi Jesuh Khrih a sining kong kha hika hmun ah a kan chimh ti tampi si ko lo ma? I mah kha kan thinlung chungah vun ruat chung si law mah di kan kir ṭhan te lai a dang chikat te vun kal tak ka duh. Kha mikhi minung cu kan he si. Khi Pathian nih amah a dawtnak a sinah um dingah a kan sawmmi a theimi khi kan si hna. Te. Cucu khi Pathian a pennak chungah va luh khawhnak hnga ding ca hin nihin ni caan ah Khrihfa ka si tiah aa timi hna nih hin zeitindah kan phak khawhnak ding kan nuncen kan ziaza zei bantuk khi dah a si awk a si tiah nan ruah? Pathian duhnak hngalh khawh ṭha tuk ka lawm. Pathian sin kan he phak khawh nakhnga ding ca mu. Duhning in nun, lising pa, zumh ṭha tuk. Cun dang, khi he Khrih he peh, ṭha tuk. Hnulei pawl, nan hnu deuh di di pa. Nan tel chih ko kan hnulei pawl ti hrawng. Kan mino pawl hin dang lo vaya duh nan nung ngai ve he biahal paoh ah dai ti nan um di. Vang le cheu nu Bawi Jesuh Khrih sin Pathian sin kan he phak nak hnga ding ca hin zei khi dah kan herhmi a si ti na ruah? Amah Pathian theih ceu nu ta amah zum. Okay, ṭha tuk. Kan uli cohlan zum. Okay. Oite zum. Okay. Yeah. Okay. Ṭha tuk. Kha. A dang bet duhmi um lai maw? Kan theih ciami lawng te si ko cu ti. Kha atu i nan chimmi vialte kha a si dih ko. Bawi Jesuh Khrih a si ka khin um e. Bawi Jesuh Khrih hi Pathian sin i kan hi kal khawh nakhnga ding ca hin kanmah minung sinak in ti ko Pathian sinah kan kan kal khawh nakhnga ding ca hin Jesuh Khrih hi kan caah zeizong vialte a za dih ti hi hika i Khrih le a rianṭuannak timi kong he pehtlai in hin Paul nih Kolos khuami hna caah hi kuatmi hna cu a si. I zei ruangah a kuat hna ti kha kan ka vun langhter ṭhan te lai. I piattana cu zeidah si tiah cun hika Kolos khua i cawnpiaknak hmaan lo tiah timi Mirang nih heresy tiah an ti te. I, yeah, hlen, hlen thiammi hna cawnpiaknak timi kha Kolos khua hin a um. Cucu zeidah a si tiah cun Paul nih a cawnpiakmi hna hlanlio i Kolos Khrihfabu hna nih an rak zumhmi cu Pathian sin kan phak nakhnga ding ca hin Jesuh Khrih hi a kan kalpitu ah zeizong vialte a za dih cikcekmi, a tling cikcekmi a si ti kha cawnpiakmi cu a si. E Khrih cu zeibantuk dah a si ti kha tuzaan Bible ca kan relmi kha um kha te. Cucu a si. Sihmanhsehlaw Koros khua khan cawnpiaktu pawl kha dang an va phan i an chimhmi hna cu Bawi Jesuh Khrih zumh le amah hngalh lawng hi a za lo, nan tuah chih dingmi Jesus plus timi um ti khi biatana cu a si. Fiang maw? Zeidah si tiah cun tahchunhnak ah nithiang khun hna nan ulh lai te pakhatnak. Pahnihnak, minung kan takpum hi a thurmi a sualmi a si caah hin a thian khawhnak hnga ding caah cun nan i hrem lai te. Nun i hremnak tahchunhnak ah rawl hna na ulh lai, nangmah le nangmah fahnak naa pe lai, midang zapi sinah na um lai lo i nangmah tein a dang ah na um lai ti phun khi cu bantuk cawnpiaknak khi a si. Cun hngalhnak kan timi hi kanmah minung sinak in kan hngalh khawh lo caah hin kanmah tein kan i zuam lai, thla kan cam lai. Cuti bantukin Mirang nih cun mysticism tiah an ti. Hngalhnak khi a thukmi khi um i cucu minung sinak in kan i zuam i kan fel a si si ahcun cucu hmuh khawh a si. Mah khan nan tuah chih kha a hau ti kha an timi hna cu a si. Cucu hika hmun i Jesus plus timi cawnpiaknak hmaan lo hi chuahnak cu a si. Cucu piatana cu Kolos khua an Khrihfabu piatana cu a si. Khamah tiang a hal duh mim lai maw? Tawite lawng van chim hmasa rih ko selaw. Fiang maw? Fiang ko te. Kha a si ahcun kan fiang dih kan ti si ahcun nihin ni caan hin ta kan Khrihfa sinak ah hin Jesuh Khrih lawnglawng zakhat ah zakhat Pathian he kan i pehtlaihnak ah a za dih cikcek mi Pathian sin a kan phaktertu a si ko tiah kan timi pinah kan he betchapmi kan zumhning kan nunning pawl hi zeidah an si? Kan Khrihfabu hin tah zei bantuk khi dah a si? A um maw? Zei ruangah ti kha vun tuak tuah hna usih. Bible ca kan cawn i Bible ca cu mah lawngpi si ti nihin ni kan ca santlaih lo cun sullam ngeih lo cun sullam lo cu si lo ma? Paul teu chen in Kolos khuami hna Khrihfabu ca i an piatana cu Jesuh Khrih Jesus plus ti khi a si. Jesuh Khrih pin lei ah minung sinak in ṭhatnak na tuah chap dingmi thil tampi um. Ni thiang khu nan um te tahchunhnak ah hika cu a thiang deuh i na kan nak hoih lai ti bantuk phun pawl, rawl na ulh a hau, thlan na cam lo cun ngah lo, nang le nangmah naa hrem lo cun ngah lo. Hngalhnak timi zong hi kanmah tein i zuam i hngalhnak ding ca khan cu bantuk cu i zuam, cu bantuk cu bantuk tiah an timi kha tampi um bantuk hin ni ni kan Khrihfabu ah zei bantuk dah an si? Cawnpiaknak hmaan lo tiah kan timi. Ka question fiang ko lo maw? Okay. Tuahsernak in ṭha tuk. Cun Khal Paul. Okay, ṭha tuk dipa. Thank you. Kha van chim u. Nan chim lo si ahcun an hlen hna lai mah nih khan nan thil an ritter hna lai. Rawl ul. Okay. Hmm. Okay, okay, okay. Hrial. Pacu hrial he aa ralkahmi kha si le cu. Hrial, hrial timi aa ralkahmi ulh amh kan ti le ma? Ulh si ma? Si lo. Kan hrialmi ma cun ulh si ko lo ma? Okay. Cun tah. Okay. Yeah. tuah chapnak ti usila ṭha men le ti ka ruah. Ye chapnak ti kha te. Kha cun ta ka zawn hi a biapi tukmi thil si mu. Prosperity gospel. Vun vun tlawmpal te oite vun kan simpian hi to prosperity gospel ti na lungpian ning dan. Yeah. Ah. Okay. Tha tuk. Cu bantuk pawl cu ta kan Khrihfabu hin um ve maw? Na tin na ruah? Kan chim tawnmi, kan i cawnpiakmi, thawngṭha kan he ngaih tawnmi te kan he ngaih i a chimtu nakin khin a ngaitu kan Khrihfabu nih kan he uar deuhmi a si sual maw? Ti khi kei cu concern ka ngeih deuh. Chim duhmi cu Pathian kha na zumh si ahcun na rum lai, na awng min lai, thluachuah na hmu lai. Tangka sitfeih na tuh si ahcun mah zat na hmuh ṭhan lai. Vikhat ah Facebook ah ka hmuh maw? A min chim le lo. Facebook cungah khin vai ah kan khuaruahnak kan lungthin put khi tampi khi lang cu mi ka thinlung put si ti khi kan he chim tawn mi khi mu. Zeidah si ti cun cheuhra cheukhat ka pek lo caah ka motorka aa pah. Mah cah cun ka pek zungzal cang lai timi phun khi ka hmuh i kha a ṭialtu nih khan cheuhra cheukhat a pekmi khi question pakhatnak Pathian a dawt taktak caah a pek maw a si asilo cun amah a motorka a pah lonak ding ca dah a pek lai ti nan ruah? Pakhatnak maw pahnihnak? Na kun thleu pakhatnak Pathian a dawt taktak caah cheuhra cheukhat a pek tiah timi. Amah le mah aa dawt caah pek timi kut thliar tu a si. Vanchiat ton duh lo caah. Mm. Ma cu a palh maw? Palh hlah eh. Amah lei cun palh lo. Okay. A hmaan ko maw si cun? Bible ca nih cun cheuhra cheukhat cu keimah ta a si ti ko caah anih cu a mawṭaw kha tei hlah seh ti a pek lo kha nan ca Bible ning ruah ahcun a palh. Chim duhmi cu cu bantuk thil ti Pathian kan dawt taktak nak lungthin a si lomi in kanmah zawnruahnak le a dik lomi kanmah hlawhtlinnak ding caah kan he tuahmi zumhnak tuahsernak ti bantuk khi thil tampi a um kho ko ti khi a sullam cu a si cu ti. Cucaah cun hi vawlei cungah a hramthawk tein Paul te Bawi Jesuh Khrih te thawngṭha bia an chim tikah an chim lengmang mi thawngṭha bia he aa ralkahmi thil pawl khi tampi um i cucu atu kan chimmi Jesus plus timi Jesuh Khrih pin lei ah thil dang thil kan he bet chap lengmang mi hna pawl khi a va si ko cu. Kha atu prosperity gospel kha kan vun tlai tlawmpal te kan piar cu mu. Cun ta dang Bawi Jesuh Khrih pin lei ah kan he bet chapmi thil pawl khi kan chim tawn lengmang ko cu come on. Nawlbia Nawlbia ti ko. Ṭha tuk. Cun tah Hlimlam. Tluk te bawl te ko. Oh, ṭha tuk. Tul. Oh. Ya ya kut cu a tuk cang. Ya ya. Tul. Holh theih lo. Okay. Cun ta dang Bawi Jesuh Khrih pin lei ah hi pawl hi kan herh ko tiah kan he chim tawn lengmang mi Khrihfa mi hna nih Khrihfabu chung zongah kan he chim sual tawn lengmang mi maw kan i theih lo pin maw kan he tuahmi thil hna pawl khi Jesuh Khrih plus ti kan timi kan he bet chap lengmang mi kha poimi cu si cu. Dang ti maw? Kolos khuami hna an piatana bik cu mi hi si. Hi kan chim cang. Kolos khua cu Paul nih a dirhmi Khrihfabu si lo. Ephras timi Epaphras timi pa hihi nihin a dirhmi si lai ti an ruah. Kolos cu Efesa khua in meng zakhat khan zakhat a hlatnak a ummi a si. Paul kha Efesa khua ah kum hnih kum thum a um i cuka a um lio ah khan hmundang ka dang in amah a cawnpiaknak a rak ngai minung tampi an um. Cu chungin cun atu i Kawl tunai ka vun chimmi Epaphras timi pa te kha pa kha Paul cawnpiaknak kha a rak ngaih i Pathian dawtnak a theimi a si lai ti an ruah. Mah kha an khua va kir tikah khan Kolos Khrihfabu kha a va dirhnak kha a si lai ti kha tuanbia ṭialtu Baibal fimthiammi hna nih an chimmi cu a si. Cutikah an khua Khrihfabu chungah buainak tete Jesuh Khrih pinlei ah hin a dang timi cawnpiaknak a um tikah khan a lungre thei i Kolos khua in khan Rom khua Paul thongtlak lio khan a va kal i Paul kha a va ton i a va chimhmi kong khi a si. Hika hmun te zeidah chim chih ka duh tiah cun Pathian nih rian a ṭuan tikah hin a pastor thengtheng evangelist thengtheng khi a hmang lo i tunai kan chimmi Kolos Khrihfabu dirhtu ding ca a rak hmanmi hi atu nanmah kanmah bantuk mi sawsawh te a rak simi Pathian dawtnak a hngalmi zong nih khan Khrihfabu pakhat kha dirhtu Pathian nih a hmanmi minung ah aa chuah kho ko ti kha kan philh lo ding ah chim ka duhmi cu a si i caan tampi ahcun a pastor thengtheng si lawng ah hin Pathian rianṭuan kha kan ruahmi khi a si lo. Kan nunnak cio chungah hin Pathian nih hman khawhmi kan si, Pathian nih hman duhmi kan si ti kha cu bantuk lungthin kha kan ngeih ding zong kha hika hmun ah tlawmpal te vun bet chih ka duhmi si mu. Ha. Cawnpiaknak hmaan lo ti kan chim lengmang cu ti. Kami hi a biapi ngaingaimi cu a si. Galati Khrihfabu chung zongah hihi a ummi cu a si. Annih nih Galati pawl Khrihfabu chung i Jesuh Khrih pinlei ah an hei bet chapmi cu cuarpar tennak timi circumcision te mah pawl khan an tuah a hau. Macun Gentile mi hna nih Khrihfa an i can ding a si ahcun Judah mi hna nih kan zulhmi nunphung ning khan an nun ve a hau ti bantuk phun khi an hei cawnpiakmi hna cu a si cu. Fiang maw? Kan Khrihfabu ka vun pehtonh le maw? Ṭha te vun ka ngaih pio zaangfah te. Laimi Khrihfabu kan si. Kan sin ah hin Khrihfa an si ve khawh nakhnga ding ca hin Laimi bantuk an si ve a hau timi phun kan ruah ve kan ruat maw? Kan Khrihfabu nih. Atu in kan i pum cu te. Miphun dang an rai kan sinah aa pummi an um tawn. Hika Khrihfabu chungah hin kanmah Laimi bantuk tein an um ding khi maw kan hngah hna siloah an sining te ah Pathian dah kan pek hna lai ti kha kan ruah ding ah a biapi ngaingai lo maw ti ka ruahmi cu a si. Hakha CCU ah siang an kai tikah miphun dang tete a kaimi an um i Laiholh an thiam tikah khan an sia te le siangngakchia pawl kha hopaoh i lawmh tuk a si Laiholh an thiam ee ti an ti. Cucu Laimi nih kan mission awng min hmu ah kan ruah cu. Sinain tin keimah ka hei tuak tawnmi cu zei ruangah kum li chung siang an kai i kannih nih Hakha holh an thiammi kha awng min hmu ah kan ruah zei ruangah an holh thiam kha awng min hmu ah kan ruah ve cang hnga lo ti ka ruat cu. Ka chim duhmi zeidah si tiah cun kan nunnak kan sining chungah hin kan miphun sinak pi zong nih hin Pathian hi kan phenhter ve a si si ahcun Pathian dawtnak hngalhnak hnga ding caah Laimi thengtheng a si hau ti bantuk phun kan bet sual ve a si si ahcun cawnpiaknak hmaan lo Jesuh Khrih pin lei ah kan he chap chihmi thil khi a si sual hnga maw ti zong kha kan ruah ding kha kei chim duhnak tu si maw? Nin chun cun nan holh tuk lo tio. Kha um, atu kan chim lengmang mi hika pawl kan vun kal ta lai. Kadulin nih tuah sernak aa rinhmi hna pawl kha tiah ti te. Cun minung lei kap in tuah chap timi kan vun chimmi maw chap timi kha tling ngai cu te. Bawi Jesuh Khrih tuahmi pin lei ah chap ti kan hei duhmi thil pawl khi cucu a poimi cu a si. Cult timi cu zeitin dah sing ho te zangfah ten rak kan explain hnik tuah. Didi pa si sorry mah nih chim cu. Pial sual. Ṭha tuk. Rawl ulh kha i kan rak kir tuah hna le mi hi kan Khrihfabu kan tuah mi si ko. Yeah. Dang pawl cu kan kan lam tuk lem lo, kan ṭul tuk lem lo, holh theih lo zong kan holh tuk lem lo si lo ma? Kan um lo, hiti ko seh, issue si lo. Kha, rawl ulh. Rawl ulhnak hi cawnpiaknak hman lo ti phun in atu kan hei chim pah cu mu. Kan hei bet chihmi Jesuh Khrih pin lei ah. Cucu si maw? A palh maw? Rawl ulh cu a ṭha ko lo maw? Thlacam cu ṭha ko lo ma? Ya ṭha ko mi zei ruangah cawnpiaknak hmaan lo phun na kan ti? Ko nain rawl na ulh ahcun Thiang Thlarau nih aan hman lai an ti i rawl an ul i a thimi cu kan theih lengmang hna hi tah. Piak lo pei si i cucu rawl ulh lo zong a hmanmi hlan lio Abraham te hna Moses te hna zong cu rawl cu an rak ul. Yeah. Zong cu an ul lai nain ul lai zong kha a chim kan ul lo Bible ah. Okay. Ka cu chap na ulh lo ahcun na si lai lo timi cu chap si ko lo maw? Okay. Good. Tunai kan vun chimmi cheuhra cheukhat ka pek men lo ca ka motor ka pa i ṭha tein ka pek lengmang cang lai ti cu Pathian a dawt caah si lo, amah le mah aa dawt caah a si. Rawl a ul i cu bantuk cu bantuk ka hmuh lai ti aa ruah cu Pathian a dawt caah si lo caah a hmaan lo. Yeah, good. Dang pawl, rawl ulhnak. Kan Khrihfabu zong kan tuah lengmang ko cu mu, rawl kan ulh ko, thla kan cam ko. A ulhmi le ulh lomi phun kha kan um hna i a paw ṭhat ne auh ṭhat zalan timi khi a piatana lamang cu si cu. A cung dot le a tang dot ummi pawl piatana kha si cu. Bawi Jesuh Khrih zong nih a kan cawnpiakmi cu rawl nan ulh tikah mi nih ka hmu hna seh tiah zalam cungah va kal in nan sam hna hriat lo thurber burpi khin va um hlah u. Inn khaan chungah khan tawva hren kan u law vancung khua na ummi nan pa tu nih khan in hmu hna seh a cam u ti kha si cu ti. Zeidah a poimi tiah cun rawl ulhnak ti bantuk thlacamnak ti bantuk khi a palhmi si lo. Rawl ulh thlacamnak a tuahmi hna kan lungthin put khi aa palh khomi si caah hin a poi tawnmi cu a si. Nai kan chim lengmang mi kha mu. Hi kan tuah ruangah hin Pathian ma hmuh kan duh asiloah kanmah le kanmah dah hmuh kan i duh. Pathian maw langhter kan duh i kan tuah asiloah kanmah dah mi nih kan hmu hna seh ti kan i langhter ti khi question cu a si. Kan tuahmi thil khi a poi lo. Ni nih Bible study kan rak cawnmi kan kaimi zong he mi nih a fel tuk tiah ka hmu hna seh tiah a rak kaimi kan si si ahcun kan tlau cang tinak si. Pathian nih kan hmu seh law Pathian hi hmu ning tiah lungthin in kan rat si cun kan hmuh taktak ko lai. Cucaah cun kan tuahmi thil zeizong vialte hna he a ngaingai ti ahcun thlacam e cam lo e timi tu phun hna zong he thlacam ah nan ra lo e cu e khai ti phun kan timi zong khi mi damnak a rak si lem lo cu mu. Si ko lo mu. Aesop Fable timi khi tuanbia tawi tete khi mah te khi ka uar ngai. Lai holh in Laica cawnnak ding ca tiah kan leh i mah chung tuanbia pakhat te ummi cu ngakchia pa te kha ti a lio te ti a lio ti a lio lio khan lamkam a tarpa a kal i a tla ngakchia pa kha ti cungah a pil thlum ah e rak a bawm u law te tarpa nih va kal i zei ruangah ti lio na thiam lo ah na lio ngakchia pa nih timi cu rak ka si hlah rak ka kham hmasa law nu ka si te. Khrihfabu kan lungthin put kan i cawnpiaknak hi caan tampi ahcun zei ruangah ti na tlak ti dawkaw na thiam lo zei na van lio chun ti tiang lawng kan sawh hna i a herhmi cu chuah hmasa si cu si ko lo ma? Tena Simon Bawi nih Bible ca kan rel piakmi kha ka herhmi biapi mi cu dawtnak lungthin in biatak chim kha a si ti cu e. Dawtnak ngeihnak lungthin in midang kha kan hi phak hna si ahcun hla kan sak tawnmi cu dawtnak i na tongh hna si ahcun a thi cia lung kha nung ṭhan ko. Motorka ke ṭaya kuaimi khi zei ruangah na kuai tiah motorka ke a sibi nan um bal ma? Um bal ma? Why? Are you flat? Crazy? Kan ti ma? Zei ruang na kuai ti so chiu selo a ṭha lai maw? Ṭha hlah, thlen a hau, bawmh a hau, remh a hau cu si lo ma? Cu bantuk phun kha si ka chim duhmi cu. Cucaah cun a biapi tukmi cu kan nunnak ah hin Kan tuahmi thil nakin cu kan tuahmi lungthin zeidah a si ti kha Pathian nih a hmuh zungzalmi cu a si. Caan tampi ahcun Bawi Khrist zong nih a kan cawnpiakmi thil khi Matthai ngan paruk tlangcung cawnpiaknak aa pehtlaimi panga paruk pasarih ti mah kha khi va rel lengmang tikah khin a kan cawnpiakmi cu vancung khua i ummi nan pa nih a hmuh lai i laksawng aan pek hna lai ti khi a kan ti lengmang cu. Minung tampi cu vancung khua ummi kan pa nih hmuh kan duh lo, mi nih kan hmu hna seh ti kan tuahmi khi a tam tuk. Kan i hngalh lo pi khin si ko lo ma. Cucu mi nih kan hmu hna seh kan ti, mi nih oh ani cu rawl a ul, ani cu thla cam, ani cu ṭhatnak mi a pek hna, a tuah hna, a bawmtu a ṭha tuk, ani cu a fel tuk, a pe tuk, Khrihfabu caah tiah kan hmu hna seh ti kan ti. Cu kan hmu kan thangṭhatnak hna khi laksawng an co cang, Pathian nih a hmu ti lo ti khi a sullam cu a si. Kan herhmi cu Pathian nih a kan hmuh ko ti khi kan philh lo i lungdong lo tein ahohmanh nih hmuh lo lio caan zong ah khin zumh awk tlak tein nun kha Khrihfa nun timi nunnak cu a si ko timi te kha hika hmun ah hun langhter le ka chim duhmi si law kha a dang ka kal hlan ah mah tiang ka vun ngol ta lai hal duhmi bet duhmi ma cun ah hi cu a si bak lo nan timi zong vun chim ko hna usih law kan i sui noi hna lai mu oi te. Mm. Mm. Oh. Cucaah cun vun pe lawlaw la ṭha lai na chim duhmi. Tuah hau ko. A si, ṭha tuk. Mm. Mm. Yeah. Si. A si vaya chimmi ka lawm tuk. I thlacamnak rawl ulnak ti bantuk nunnak hi Khrihfabu nih kan ngeih i zumtu simi nih kan ngeih kan kawl lengmang dingmi kan tuah dingmi kan i zuam a herh ciomi cu a si ko ti kha al ding zeihmanh um lo ti ka ruah. I a tlangpi nih ka hmun ah kei chim duh bik lengmang mi cu thil kan he tuahmi nakin khin kan he tuah a kan tuahtertu kan lungthin put khi khi kan i ralrin hau ti khi ka chim duh bikmi cu a si. Tahchunhnak ah Bible cu zet ka chuah cang ti khi chim hau lo. Zei ruangah an chim ti kha question cu kei ka tuah duhmi cu a si. Na thiam ma? Rawl ul thlacamnak ah ka kal le Pathian nih a ka chimh ti zong khi chim hau lo. A si tak le si tak lo kha aa hngal ko cu ti. Si ko lo maw? Tahchunhnak ah nazi pahra chung kaa tim tuah i phung ka chim ti khi chim hau lo ti ka ruah maw? Kan he chim hnawhmi chan cu oh ṭha tuk in aa tim tuah ti ka hngal hna seh ti khi cawngya advertisement kan tuah phun khi si ko cu ti ka ruah maw? Ke chim duh bikmi cu kanmah nih hin kan ni hngalh lo piin khin kan lungthin put chung i ummi Pathian lawng nih hmuh khawhmi thil hna kha mah kha ralrin a herh zungzalmi cu a si ti kha vun langhter ka duh. Cun Bible study Bible thlacamnak kong kan chim i Khrihfa nunnak cu thuden ke pathum chung i a dirmi bantuk a si stool te tahchunhnak mi hi si hi a ke pathum cu ti hi sikoloma ma ca ka ca puk vun la ka vun piah duh hna ca mi thlacamnak nun si an ti mi Pathian biaknak ti ko hihi Bible cawnnak ti si pathum nih hin a dir ti lawng hin a dir kho ti khi si cu. A zeidang zeidang vialte nakin hika hmun ah chim ka duh bikmi cu Efesa le atunai Bible ca Simon Bawi nih a kan relpi mi khan Efesa te ka hin Kolos tlawmpal te an i dannak te vun langhter ka duh. Efesa nih hin Mirang holh ka ṭial le maw? Body of Christ timi kong a chim. Okay. Efesa nih biapi bik in a hi chim lengmang mi cu Khrihfa Khrih i a pum kan si ti khi a chim zungzal. Maw? Sihmanhsehlaw Kolos nih a chim tikah cun Khrih i a pum Khrihfabu i a pum pum a simi a lu cu Jesuh Khrih a si tinak kong kha a chim zungzal. Hei thiam maw? Kha zeidah langhter ka duh ti ahcun hika lu tiah chim zungzal mi he ka hin Bawi Jesuh Khrih te ko. Hi Jesuh Khrih hi Kolos Khrihfabu hna nih hin an zum lo si lo. An nunnak chungah Jesuh Khrih um lo zong si lo. An nunnak i a lu bik ah an chiah lo khi an piattana cu a si. Fiang maw? Cucun atu i J.I. Packer timi pa nih Knowing God timi cauk a ṭialmi chungah modern man ti chanthar minung mi hna nih hin Pathian hi an duh lo a si lo, Pathian kong hi an hngalh lo a si lo, an i ngaih lo a si lo, anmah in a hlatpi an va chiah khi a si. Cucu chanthar i a piattana kan piattana nak cu cu a si tiah ti. Nam le kem zong kan si ve ko cu si lo ma? Bawi Jesuh Khrih kan timi hi kan nunnak chungah a um lo si lo. Kanmah he aa sai lomi pi ah khin lamhlatpi kan hei chiah khi a si. Fiang maw? Phundang kan chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih hi Kolos Khrihfabu hna i cawnpiaktu hmaan lo pawl nih an cawnpiak hna tikah hin Bawi Jesuh Khrih hi minung taktak a si lo ti khi an cawnpiak hna. Pathian taktak a simi cu a thurmi vawlei ah hin a ra lo. Za cun kan nunnak hi aa saing lo caah hin kanmah te hin kan i hrem lai i kanmah le kanmah harnak kan i pe lai cu ti cun kanmah tein ṭhatnak tuah dingmi kha kan chap chih a si ahcun ka kha hmuh khawh a si ti phun in khin cawnpiaknak an ngeihmi khi si. A tawinak bik in hi chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih kha an ca lu uktu bik ah an chiah lo kha an piatana cu a si. Cucaah cun rawl ul thlacamnak cun cheuhra cheukhat kan peknak hi ti bantuk le Khrihfabu kan i zuamnak cun Bible study kan tuahnak Pathian kan thangṭhatnak zeizong vialte hna hi Bawi Jesuh Khrih kha kan lu bik ah a sinak kha a langhter lo si ahcun cucu kan palh kan tlau tinak hi ka chim duh bikmi cu a si. Fiang maw? Hal duhmi? Okay, sui. Hmm. A kan tat ko ti maw na ruah maw tat lo ti na ruah? Fiang ko su ta ti hau le. A sui tunai i kan chim bantuk khan Johan ngan pathum he 16 17 ah kan hmuhmi cu Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah Fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti a he pehmi cu Pathian nih hin a Fapa hi vawlei sual phawt dingah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si dingah pei a run thlah cu timi khi kan rel chih lo. Kan rel ti lo, kan philh. Mah kha a poi ti ka ruah. Kanmah Khrihfabu lawng si lo, Laimi Khrihfabu lawng si lo, Mirang Khrihfabu ram vawleicung kan piahtana cu Pathian hi vawlei biaceihtu ah thlahmi a si ti phun in khin biapi deuh in kan he aupi mi tawn hi aa palh ti ka ruah. A hmasa herhmi cu vawlei khamtu si dingah Pathian a rami kong he Bawi Jesuh Khrih hi pe hna u si law hi vawleipi hi tampi a dang ko lai. Nang le keimah kan nunnak zong hi a dang ko lai. A ngai ti ahcun Pathian nih hin a kan dawt i A dawtnak kan hngalh khawhnak hnga ding tu ahcun atu i a aw kan theih khawhnak hnga ding ca thil tampi um cu mu. Cheukhat cu C.S. Lewis nih a chimnak hna ahcun Pathian nih harnak kan ton tikah, suffering kan ton tikah hin mika phone in a kan auh ti si cu. Cu bantukin cun harnak kan ton lio caan ahcun Pathian auhnak aw kha kan theih khawhnak hnga ding ca khan harnak kha a kan tonter te zong khi Bible ca fimthiammi hna theologian pawl tampi zong nih an chim i Bible ca zong ah kan hmuh ko. Cu bantukin cun Pathian nih fakpi auh hau loin mu atu bantuk i kan in auh khawh lio hna nan theih khawh lio ah hin Pathian sin nan phak khawh ding zong cu cu a sunglawi tuk ti ka ruah. Fate ka ngaihchiat tukmi ka vun chim lai. Atu ah Mate nih a kan thih tak te upa Sof pa upa pa nih an inn ah caan caan ah khin kei kal tawn i a thi te lai ti hi ya ka hngalh hnga lo ti khi ko atu le ka ngaihchiat tukmi cu a luan cia thlakhat hrawng khai si ko e. Tuhnu thlakhat ah hin a thi te lai timi hi ra hngal cio si lo, a si lo dakaw timi dawtnak siaherhnak taktak lungthin khi a kan ngeihter men hnga cu. Zeidah ka chim duh ti ahcun kan nunnak chungah hin Pathian nih a dawtnak kan hngalh khawhnak hnga ding ca hin caan ṭha hi hopu hi a kan pek ko, kan hngalh khawhnak hnga ding ca zong in lam a kan sialpiak tawn ko. Cucu kan hmuh thiam i kan cohlan khawh kha biapi tukmi cu a si. Ka chim cang bantukin Pathian hi Pathian tiah kan ti hi a hmaan ko, sihmanhsehlaw a piattana cu Pathian hi kanmah he aa saing lomi pi thil a pin le khin kan va chiahmi khi a si. Christmas ni thawngṭha ka chimmi tawite vun lak ṭhan ka duhmi cu Singapore nungak nute nih a chimmi kha Pathian hi a sinah thla ka cam, ka duhmi zong ka chimh, ka hal, natein amah hi ka nunnak ka motorka mawngtu a tlaitu ah kaa ser lo i ka herh tik caan i va hman te ding spare tire ah kaa ser ee tiah ti. Cu bantuk minung tampi kan um ko hna cu si lo ma? Cun kan herh ciomi cu kan nunnak ah hin Pathian hi herh te tik i harnak ton te tik i va hlam ding phun khi si loin khin nifatin te kan nunnak kan sining chungah khin a kan mawng i a kan uktu si ding kha cucu ka hmun a chim duhmi cu a si. Cucaah cun a tawinak bikin atu i Baibal ca kan relmi hna pawl kha kan hi chim ṭhan hi si si ahcun Bawi Jesuh Khrih Pathian pennak chung kan phak khawhnak hnga ding ca hin Jesuh Khrih hi a za kanmah nih chap chih ding zeihmanh um lo. Cucu vel ngeihnak kan timi kha a si. Cucu kan palh lo ding kha vun nolh ṭhan ka duhmi cu a si mu. Okay, pakhat te vun peh ta le mu. GI phekar timi ka ṭial ko khi. Kha, mege biapi tuk. Theology timi zei dah si cu? Oite, Bible siang kai mi si. Theology. Okay, okay. Pathian le bia ṭha tuk. Adang chim duhmi vun chim hning zaangfah ten. Theology. Okay. Pahnih aa pehmi khi si ko cu dih. Maka theology ti kan. Siman du boy. Theology tin na lungpian zaangfah ten. Keimah chim min piang deuh te. Theology ti kan chim tik poah khin ya phundang nawnpi khin kan ruah tawn maw ka thei lo. Theo timi cu God ti khi a si an ti. Logy timi cu study ti ko. Pathian kong cawn ti khi a sullam si hnga. E a fawinak bik kan chim si cun Pathian a sining hngalhnak cawnnak khi a si. Zeidah ka chim duh ti ahcun atu ah theology ti khin kan uli raw ei ding ca thla na cam ti tin na thla na cam a tawi tein tlang khat in vun kan chim tam hen zaangfah ten. Pek ca a hram thawk bik Pathian kha zeitin na na Bawipa zeitin na ti. Okay. Bawipa a ka dawtu ti maw na ti maw a ka huatu ti phun dan na chim ma na ka dawt ca yeah. Da ka chim duh te cun thla kan cam tikah khin kan chimmi biafang khi Pathian kan hmuh ning kan theology cu si cu. Cu kan nuli nih vun chim i na ka dawt caah te ei einak ei ding rawl na ka pek caah a ka petu nangmah na si, damnak a ka petu nangmah na si ti khi cucu a theology cu si. Fiang maw? Cu bantuk kan ngei cio dih, kan ngei dih cio cu maw, kan hmuh ning cio. Cucaah cun J.I. Packer timi pa nih hi pa hi Canada i pastor ummi si a thi cang. I a chimmi cu theology is for doxology and devotion. Te Pathian kong kan timi kan chim lengmang mi Pathian kong hngalh kan timi hi doxology timi cu amah upatnak va pek khi a si. Amah upatnak peknak ding ca le devotion nifatin te kan nunnak ah nunnak thianghlim in kan nun khawh nakhnga ding ca an si tiah ti. Zeidah chim ka duh tiah cun ni ni caan ah hin kan tuah kan sermi zeizong zeizong vialte hna hi Pathian upat ṭihzahnak a kan pekter a si siah cun cucu a hmaanmi zumhnak si. Cu si loin Pathian a kan hmuhter lotu, Pathian upatnak a kan pekter lotu si cun cucu kan palh cang, kan tlau cang tinak si. Pahnihnak, kan nunnak thianhlimnak chungah lam a kan hruaitu a si ding a si tiah a ti. Cucu nihin ni chun i kan Khrihfabu siseh, pumpak kan nunnak siseh, kan miphun nunnak chungah kan nunnak hi Pathian duhnak chungah kan um maw timi kan i cheknak ding ca cun ka tuahmi thil zeizong vialte nih hin Bawipa Pathian a upat maw, sunparnak a pe maw, ka nunnak hi nun thianghlim in nunnak chungah ka kal maw ti kha kan i hal ding biapimi cu a si. Hal duhmi, chim duhmi, bet duhmi. Thuk deuh in teh. Okay. Nun thianghlim holiness ti ko godliness, practice of godliness ti si. Nun thianghlim. Okay. Kolos khuami hna an Khrihfabu chungah cawnpiaktu hmaan lo pawl nih an cawnpiakmi hna cu Jesuh Khrih pinlei ah hi nan chap chih a hau timi thil an chimh hna. Minung lei in i hremnak, ni thiang khun hna ulhnak hei ti bantuk pawl mu hika a thian deuh, hika hi thianghlo deuh ti bantuk phun nunnak an hei cawnpiak hna. Cucun hngalhnak nak nih chan in i zuam awk thil tampi um rih ti bantuk phun an cawnpiak hna. Phundang kan chim si ahcun cawnpiaktu hmaan lo nih cun a leng lei in treatment a pek outside mu. Sihmanhsehlaw Paul nih a chimmi hna hika hmun ah Kolos Khrihfa mi hna Bawi Jesuh Khrih hi kan ca a tling cikcekmi a si timi nunnak thianghlim in nun khawhnak ding cu a chunglei in a si. Cucu na nunnak na thinlung chungah Jesuh Khrih kha lu bik ah naa chiahnak in khan ngeih khawh si ti khi a kan chimhmi cu a si. Cucu a tawinak bik ke chim si ahcun nun thianhlimnak kan timi hi kanmah nih kan tuah kan tuah lai i Pathian nih okay a kan timi khi si lo. Bawipa nangmah nih ka uk law lam ka hruai law tiah kan ti amah kan i hruai tuarnak in khin cu bantuk thianhlimnak nun kha hmuh khawh a si. Ti mu? Phundang ka chim lai. Keimah tein ṭhatnak tuah kaa zuam, kaa zuam, kaa zuam lai i Pathian nih mi ṭha na si tiah a ka ti te lai ti khi Baibal nih a kan cawnpiakmi nun thianhlimnak nun si lo. Bawi Jesuh Khrih nih a tuah dih cangmi thil sining chungah amah a nunnak sining chungah kan um lai i cutikah cun Pathian nih a thiangmi ti a kan hmuhmi khi Baibal nih a kan cawnpiakmi thiang thianhlim nun timi cu a si ti kha ka lungpian dan cu a si. Na lung si dik maw ka thei lo. Nan ba pah cang ma? Kan ngol le ma? Okay. Ha? Ume ume ume. Mi thei ngam re. Win hal ko. Hmm. Hmm. Okay. Hmm. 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 Mm. Mm. pom lo. Okay. Okay, ka lawm tuk. Vun chim ding ah paya Mirang holh cun tricky, very tricky question si ti ka ti lai te. E, ka kong kha kan chim si ahcun palh zong kan palh sual lai ca. A tawinak bikin keimah ka ruahnak sawh kha ka vun chim lai. Cheuhra cheukhat kan pekmi hi biakam hlun a si caah khan biakam thar chungah kan um cang i Bawi Jesuh Khrih nih a nunnak a penmi chungah kan um cang caah khan cucu kan tuah herh kan tuah herh tuk lem ti maw ti khi na question phun cu ka lungpian dan cu a si. Atu i kan vun chimmi Bible ca hi Pathian Thiang Thlarau nih thluachuahnak a pek i Pathian a sining kong a kan cawnpiaktu a si caah hin zeitik hmanh ah amah le amah aa kalh bal lo. I tahchunhnak ah atu hin Kevin nu hin na dawt lai timi hi Bible ca a ṭial lo. Natin ka dawt a herhnak ding caah a ka chimmi nunnak thil tampi Bible ca chungah um cu a min taktak cun aa ṭial lo natin cu bantuk phun cu si. Nehemiah nu zong he na dawt a hau timi aa tel lo. Angki na angki hi mam tuk thengtheng na hruk lai ti zong kha aa tel lem lo cu mu. Motor ka mah thengtheng na mong le zong kha aa tel lem lo. Ke ka chim duh ti cun Bible ca nih hin a kan chim tikah hin a tlangpi in zei kan ti lai a sining hi amah le mah zeitik hmanh aa kalh bal lo ti kha vun chim ka duh. Cucaah cun Pathian sining kan hmuhmi a si caah hin Pathian kan he pekmi Pathian sinah kan he chiahmi a simi timi kha kan philh lo ding zong kha cucu a biapi tuk ti kha vun langhter ka duh. Khika biang khin vun kir ka duhmi cu theology te Pathian kong hngalhnak kan timi le Pathian kong theihnak kan timi hi doxology and devotion Pathian upatnak le nunnak thianghlim in nunnak a kan ngeihtertu a si ding caah an si tiah a ti bantukin cu bantuk kan i fiannak zeizong vialte nih hin Pathian a lawmhter ko tiah kan ruah si ahcun cucu Pathian lawmhtertu si cu a hmaan. Pathian a lawmhter lo vialte si ahcun cucu kan palh ti ka ruah. Siapa. Nawlbia hi a ṭhami lawngte si caah zumtu kan nunnak chung cu nawlbia cu a kan hruaitu si peng. Nulepa upat hna, Pathian na ṭihzah lai, Pathian na a huk, Pathian dang na bia lai lo timi hna tu tiang ah a ṭhami si peng. Le kan tuah khawh lonak kha tampi kha Jesuh nih a kan tuahpiak tinak kha tampi hna si. Sihmanhsehlaw nawlbia chungah Pathian bia cu aa ṭialmi atu tiang ah a kan hruaitu si peng. Thlarau lei kan khawhnak a kan hruai peng. Thil ṭha le ṭha lo thleidan khawhnak bak cu nawlbia a um lo cu si ko. Cucaah cu cheuhra cheukhat zong kha kan nan tuah lo ahcun ti si lo i tuah ding tu khan Jesuh Khrih nih Pathian nih thlam a tlintermi tu kha follow kan tuah ding a si. Si lawm tuk. I Bawi Jesuh Khrih hi kan nunnak hi a kan uktu, kan lu ah kan i serh ko a si ahcun, amah kha kan dawt taktak ko a si ahcun, cucu tuah lo in maw kan hei um khawh hnga timi zong kha va hal ding cu hnga cu. Mm. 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 Si. Si. Kha ka lawm tuk vaya kha cheuhra cheukhat le nawlbia cuning kong kha cu hnu ah sa tein kan kal ten hai mo zaangfah tein atu ka chim ahcun a dang subject zong a si cun ka chim bantukin tricky a si ti ka ruah caah mu atu ka chim le ka chim khawh tuk ko nain tein a hmaan lomi lawng te si le mah kha ka ṭha lo. Kan hnulei cauk phat ka rel ka uar ngaimi cu The Art of Simple Living timi si. We prefer wrong information to no information ti si cu. Tuchan minung mi hna nih cun ti aa palhmi information kha aa zeihmanh information pek lo nak in kan duh deuh ti si. Bantuk kha nan si lo ding kha kei cu ka ralrin mu. Kha Khrihfa zumhnak Khrihfa si timi kha le dang kha topal ti vun kal tak ka duh i atu bia hal kan duh hna. Khrihfa biaknak le ti biaknak dang an i dannak. Atu i Nehemiah pa chimmi pakhat te khan aa tlai pah ko ti ka ruah. Vawleicung biaknak tampi an um. Atu Khrihfa kan sinak um ve. Aa dannak pakhat ten tampi chim hlah. Pakhat. Kawl biaknak ahcun ṭhatnak na tuah ahcun thih hnu varal ah ṭhatnak ah khan na kir lai. Kannih cu si lo i Bawipa nih kan sualnak vialte a kan ngaihthiam cang i ṭhatnak bak ah khan zungzal nunnak kan kal lai cu ti. Ah, ṭha tuk, ka lawm tuk. Ting tuk. Dang. Biaknak dang he kan i dannak bak a si ko nan timi. Pakhat te lo. Palian. Ah. Ṭha tuk. Thank you. Dang. Kale pawl. Khi kale pawl. Bising pa. Na ruat bal maw? Pakhat tin. Yep. Ṭha tuk. Hnulei, Didi pa, a dannak te na ruahmi pakhat tin. Ṭha tuk. Jesse nu, a ka zoh lo kan hal hna le mu. Sana kan zoh le. Okay, Pathian a dang. Ṭha tuk. Vang, chim duh mi um le ma? Tho ṭhan ti lomi. Okay, ṭha tuk. Oite. Ah. Mm. Mm. Ṭha tuk. Mm. Okay. Bang kheng bak in te. Tha bak. Tha chung nger sa pe ka ru chu ke. Pai kong thei tuk lo. Kha. Nan chimi belte tha tuk ka lawm tuk. A tawinak kan chim si ahcun biaknak dang ahcun do tuah ti khi si ko cu. Si ko lo ma? Khrihfa biaknak aa dannak cu Mirang holh in cun dan ti si. A dang tuk. Mah kha si. Si ko lo ma? Question hal kan duh hna. Ya, a dih dih cang tiah Bawi Jesuh Khrih nih a tuah dih cang ko mi hi zei ruangah kan tuah lengmang ve kun? Zei ruang na tuah lengmang rih? Biaknak dang bantuk pe kan um lengmang ko hna he du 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 kan ti lengmang ko cu ti. Biaknak dang a biami maw kan si? Ya, Pathian nih a tuah dih cang ti kan chim lengmang mi, Pathian nih vel a kan ngeihnak khamhnak chungah zeizong vialte a tling dih cikcek cang kan timi kha zei ruangah cuka chungah kan um ve ko lo? Kanmah te tuah chap minung sinak in bet chap kan i zuam lengmang cu a herh ti maw? C.S. Lewis nih Mere Christianity timi cauk a ṭial i hi cauk hi si hi library um i duhmi nih hlan teo la. Hika chungah hin camhai 197 nak ah khin zeidah ṭial ti cun, "Is Christianity hard or easy?" Khrihfa si hi a fawi maw a har? A fawi ko timi ning kut thlir to. Har ko timi zaangfah te ning kut thlir ni ba. Zei ruang a har? A har tuk. Zei ruang a har? A har tuk caah. Zei ruang singak nung li har tuk nak? Okay. Hi cauk hi vawlei Khrihfami zumhnak chungah classic tiah an ti. Zeitik hmanh ah a yu kho lomi cauk phun ah an ruahmi si. Hi C.S. Lewis hi mi zeidah si ti cun Pathian a um lo a timi pa si. Ti Pathian um lo tiah ti, a thluak a ṭha bak ke a bright bak tiah an timi England a ummi si. A hnu ahcun Pathian hi um ko ti kha a ti ṭhan i cauk tampi a ṭial. Ima cun Khrihfa sinak kong kha a chimmi cu hitin a ti. Khrihfa sinak kan timi cu Jesuh Khrih sining i hruk khi a si. Putting on Christ. Dressing up at a son of God. Phundang ka chim si ahcun Khrihfa sinak kan timi cu Jesuh Khrih a nunning sining kha i hrawm i makai a fa bantukin nun khi a si ee tiah a ti. Khrihfa sinak chungah Pathian nih a kan auh tikah hin a ti, Pathian nih hin na tangka a herhmi si lo, an hal lo a ti mu. I don't want so much of your time. Na caan tampi ka herh lo ee a ti. Na tangka tampi ka herh lo ee tiah a ti. Na rian tampi ka herh lo ee a ti. All I want is you. Nangmah. Na sining zeizong vialte kha rak ka pe tiah a kan halmi khi a si tiah ti cu. Nin cun a kan piat na cio cu kan cheu bang lawng kan pek. A cheu bang. 50% hmanh si lo maw, 10% maw, 1% maw timtu si. Kan nunnak dihlak in hin Pathian he kan pek ding kha cucu hika hmun ah kan hi chimh duhmi cu si. Kha camhai pahnihnak ca kan pekmi hna kha zaangfah te van zoh ta hna usih, min ka donghter lai. Rian ka rel ko lai i hal duhmi cu kan vun hal pah le maw, kan ton deuh kha caan vun ton pah ca ka vun ton deuh ve le ra ngai thiam u. Lungthlennak, hrinṭhannak kan timi cu a donghnak a si lo. Laimi nih hin hrinṭhannak hi a donghnak kan ruah i nunchap kan philh. Cucu poi ti ka ruah. Zumhnak in nunnak hram i thawknak, Pathian bochannak nun zumhnak in ṭuan hram i thawk a si. Nun donghnak nun a si lo, nun hram i thawknak nun a si. Pahnihnak, sualnak chungin khamh kan sinak lawng a lawmhpimi kan si ding a si ti lo. Zeicah khamh kan si zong a lawmh khawhmi zumtu kan si chih a biapi. Laimi tampi hi Pathian nih sualnak chung a ka khamh timi lawng si lo e, Pathian nih hin amah caah thil ṭha tuah dingah amah sinah khamhmi kan si ti zong he kan i lawmhpi chih a herh cang ti kha hika hmun a vun langhter ka duhmi cu a si. Zei chungin dah khamh kan si ti lawng hi Khrihfa nun a si lo. Aho sinah? Jesuh Khrih sinah, Jesuh Khrih caah khamh kan si ti zong hi Khrihfa nun a si rih. Khrihfa nun cu hmailei ah a kalmi nun a si. Khrih zo buin kal nun a si. Khrih he kalṭi khi a si. Bawi Jesuh Khrih nang cu naa sai lo tiah lamhlat pi va chiah khi si lo, kan nunnak chung hrim ah khin amah he nun i kalṭi nun khi a si. Cucu a biapi bikmi cu a si. Khrih he a kalṭi lomi, Khrih a zoh ti lomi, Khrih a kaltak cangmi, Khrih an sinah a um ti lomi zumtu kan si sang sual maw ti hi cucu kan biahalnak biapi ngaingai ti ka ruah mu. Khrihfa nun cu a kan uktu bawi i thlen nun a si. Dawtmi i thlen nun a si. Khrih kha uktu lu ah i ser nun a si. Si hmasa nun a si. Ṭuan hmasa nun a si lo. Hi a biapi tuk ti ka ruah mu. Khrihfa sinak timi hi si hmasanak nun a si. Mirang holh ah an timi ka he uar tukmi cu ka ruah bal lomi. Human being kan ti cu si lo ma? Minung hi being sinak kan si. Minung tampi nih kan nunnak kan i fian ning dan cu human doing ti hi a um cu. Kan tuahmi thil cung khin kan nunnak sullam a kawl bik tampi kan um hna. Sibawi kan si ahcun aa nuam khunmi rian ṭha deuh tangka tam deuh kan ngah ahcun ti phun in khin kan tuahmi thil in khin kan nunnak man khi kan khiahmi khi a si lo. Kan nunnak kan sinak hi Khrihfa sinak timi zong hi sinak hmasa hi kan ngeih hmasa hau. Sinak ngeih hmasa loin tuahnak in kan kal a si ahcun zeiti hmanh ah kan si lai lo. Cucu aa palhmi si ti kha hika hmun ah ka langhter duhmi cu a si. Khrih he hram kan thawk hrim a herh. Kolos Khrihfabu hna an piattana cu Khrih he hram an thawk natein Khrih kaltak an timhmi piattana khi a si. Khrih he kan pehzulh a herh fawn. A hram kan thawk lawng si loin kan pehzulh a herh. Khrih he kan dongh hrimhrim a herh fawn. Zeizong te ah Khrih a si dih kan herh. Khrih a si lomi zeizong te cu Khrihfa nun a si lo. Vawlei sunparnak hmuh ko bu ah cu vawlei sunparnak le lianngannak nakin Khrih i thim ngam nun kha Khrihfa nun cu a si. Duh a nungmi hmuh khawh le hngalh khawhnak hi a poimi a si lo. Aho hmai ah dah kan kun i kan biakmi a si hi a poimi cu a si. Bawi Jesuh Khrih hmai ah maw kan kun asiloah vawlei thil ah dah kan kun kan biak ti kha kan i hal cio le herhmi cu a si. A tanglei ah kan i hal a herhmi khamhnak timi kha vun zoh tak ka duh. Pathian velngeihnak i fian loin khamhnak i fian khawh si lo. Nizan ah kan chim cang. E, McDonald kong kha kan hnulei Christmas ni thawngtha ka chimnak ka chim cang ka chim ti lo. Ca kan rel te ko lo te. Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimmi cu Calvary vailam cang cungah it is finished a dih cang tiah a ti. Khrihfa nun hi full stop tiah a timi Bawi Jesuh nih a dih cang a timi atu kan chimmi dan tiah a di a lim cangmi thil khin va i va i hrawm nun khi si cu kanmah nih chap chih rih bet chih a herhmi si lo tika vun nolh ṭhan ka duh. A donghnak bik ah zeidah chim ka duh ti cun Khrihfa nun cu zumh nun a si zuam nun si lo. Dawmi nu le pa le nau hna i zuam hlah i zuam ti hlah usih zum usih. Pathian nih a tuahmi ching ah khin vaa tel usih. Cuka hmun ah cun lunglawmhnak hnangamnak zeizong vialte tlamtling tein um dih ko ti kha Kolos ca chung nih a kan cawnpiakmi nun a si. Nini caan ah hin ṭhatnak tuahnak le Khrihfa nunnak kong kha thaizing in kan chim lai. Cu zeidah a si timi zong kha kan vun langhter ṭhan kha kan i zuam te hna lai ti. Minute ma vial selaw minute 3 biahal ding um sual ah. Chimi nan lungtling ko maw? Silo nan ti dah zong kha ti um ko le chite. Hal duh mi um lai maw? Yep. Okay. Good. Ṭha tuk. E atu i na vun halmi kha ṭha tuk. Thaizing lei in khan kan vun peh te lai ka vun timi introduction ca ka vun chim pahmi zong vun si te. E a tlangpi ka chim duhmi cu Khrihfa kan sinak ah hin zuamnak in a ngah lo. Zumhnak lawng in si khawh si ti khi ka chim duh bikmi cu a si. E mah hnu ah atu kan vun chimmi cu Khrihfa kan si tahchunhnak maw fawinak ka chim cu na si Khrihfa kan si rih lo fawinak in Bawi Jesuh Khrih kan tinco khawhnak hnga ding ca hin minung sinak in i zuam in Pathian fa sinak ngah lo. Bawi Jesuh Khrih nih a tuah cangmi chungah khan kan va nun lawnglawng ah khan Pathian fa si khawh si caah khan khakha zumh hrimhrim a hau ti ka chim duhmi cu a si. Mah hnu tu ahcun cu zumhnak nih a chuahpimi i zuamnak nun le thil ṭha tuahnak hmailei ah kal le Khrih he kal le Khrih he dongh timi nun kha aa peh rih cu. Minung tampi kan piattana ti ka ruahmi cu lungthlennak kan timi piantharnak hrinthannak kan timi hi a donghnak ah kan ruah. The last bus stop of Christian life ah kan ruah cu. No, it is the beginning of a new life. Hramthawknak nun khi a si. Calvary vailam cungah kan kal kan phan do ṭum kan duh ti lo cu nihin ni caan ah kan ṭum hau, kan kir hau te kha thaizing in chim ka duhmi cu a si. A biapi tukmi belte cu Calvary vailam tlang cung phan ta loin vawlei cungah kir ahcun a hnokmi minung ah kan i chuah. Nunnak tlamtling lo nunnak sining chung kan i chuah i nizan kan chimmi biafang lak ka duhmi zeidah si ti cun Jeremiah nih a zutmi kuang ti zawi kho lo ah an i ser timi ti kuang a zawi kho lomi a zutmi bantuk nunnak cu Calvary vailam tlang cung i a phan lomi hna nunnak khi a si ti kha cu vun chim duhmi cu a si mu. Zaangfah tein thaizing ah a ngan pathum Kolos a ngan pathum a ngan pali kha rak rel chung law rel ṭhan lengmang ve lengmang law a chungah khan zeitluk in dah Pathian biathli thup a sunglawi tukmi thil a tampi an um kha kan hmuh khawh ko hna lai ti kha vun chim ka duhmi cu si te. Kha nan ba tuk cang lai tampi ka lo min thlei nga caan ka lak e rak ngai thiam u. Thaizing cu hramthoknak kha hla kan sa ti hna lo mu.